Dinga sida melikat nyanyi Puji Raja ti ada Selamat nurun ngagai bumi Apai bai enggau mensia Andal angkat semua bansa Am nampil pengandal serga Melika Tuhan ti nela Pengelepas kitai ada Dinga melika ti nyanyi Raja ti ada puji. Serga nyembah Kristus, dunya mega nyembah Iya. Udah laun Iya baru datai ti diada ke Maria. Apai kitai ti bemulia, tang Iya rindu nyadi mensia. Ngusung kitai Iya datai nyadi pengelepas kitai. Dinga melikat ti nyanyi, Rajah ti ada puji. Puji Iya ti mai pengasih Tuhan Jesus Kristus, Penampak ti ngeringka dunya pengidup kitai mensia. Jesus ti ngemaruhka diri ngagai kitai dalam bumi ngalahka musuh kitai nya meh reti Iya datai. Dinga melikat ti nyanyi Raja ti ada puji. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu ti pengujung ngagai kitai taun 2020. Minggu nyin ila kitai deka nyingkang ngagai 2021. Jadi awakka kitai ulih meda perkembangan pengidup kitai dalam 2020 tu tadi lalu laban kitai nyingkang ngagai 2021 awakka pengarap kitai lebih kering lebih bisi kaul enggau Tuhan kitai ya. Jadi ngelalu ke semua-semua kitai ti enggau semayang ke pagi tu ya dini alai kita diau, dini gereja kita, apa gereja kita pun kami ngelalu ke kita dalam pengerindu Kristus. Aram kita besampi. Tuhan Apai kami di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan. Lalu kami nyerah ke uh, servis kami tu ba jari nuan Tuhan lalu bagi kami besampi nyerah ke menyadi kami Reverend Wilson Trim ti deka mai jaku nuan. Awakka iya jadi perengka nuan ngenataika uh, uh, berita ngagai kami, awakka kami uh, uh, bisi uh, respon ngagai jaku ti dibai iya nya lagi. Terima kasih Tuhan, kami nyerah semua tu bejari nuan ti kudus. Dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Nyadi kerindu dalam Yesus Kristus, minggu tu minggu udah Krismas, 27 Disember 2020, lalu jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari 1 John bab 1 ayat 7 ti munyi tu. Tang enti kitai diau dalam penampak, baka iya ke diau dalam penampak, kitai bisi kaul enggau pangan diri. Lalu darah iya, Anak iya, Yesus nuchi kitai ari semua dosa. Aram kitai sama nyebut mulia. Muliaka Yahweh dalam endur pemadu tinggi, selamatka anembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti Pemadu Kuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih suh Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina. Nuan siku aja ti kudus. Nuan aja ti Tuhan. Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Lalu sampi ti letak kitai minggu tu, sama-sama kitai nyebut sampi tu. Tuhan ti Pemadu Berkuasa, ti udah ngaga kami baka gambal Nuan empu. Tang lebih agi laban Nuan udah meri kami pengidup ti baru oleh Anak Nuan Jesus Kristus. Laban Iya udah nyadi mensia baka kami, saup kami mega idup baka Iya ti Tuhan, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha keterubah diambi ari Penyanggup Lama, Pemansut bagi 33 ayat 1 ngagai 11. Pemansut bagi 33 ayat 1 ngagai 11. Ku Tuhan bejaku ngagai Moses, Angkat ari endur tu, nuan enggau orang mayuh ti udah dibai nuan pansut ari menua Ejip, lalu mansang kita ngagai menua ti udah disemaya Aku ngagai Abraham, Isaak enggau Jakop, enggau ngagai peturun sida. Aku deka ngasuh siku melikat ngiring kita, lalu Aku deka muru orang Kanaan, orang Amor, orang Iti, orang Peris, orang Ibi enggau orang Jebus. Kita deka mupuk ngagai menua ti kaya sereta ami. Tang aku empu enda enggau kita, enggaika aku munuh kita di rantau jalai, laban kita tu orang ke kiah. Lebuh orang mayuh ninga nya, sida lalu belabuh ngulit, lalu enda agi bekenaka barang ti berega, laban Tuhan udah ngasuh Moses madahka jaku tu ngagai sida, Kita tu orang ke kiah. Enti aku bejalai sama enggau kita sekejap aja, Aku deka munuh kita abis lengis. Nya alai, buka semua perengka emas ti dikena kita. Aku deka bekiraka utai ti deka dikereja Aku ngagai kita. Nya alai, udah bekau sida ke angkat ari Bukit Sinai, orang Israel nadai agi bekenaka perengka emas. Langkau kain Tuhan. Genap kali orang Israel nirika kem, Moses ngambi langkau kain Tuhan ti kudus nya, lalu nirika iya jauh mimit ari luar kem. Langkau kain nya dikumbai Langkau Kain Tuhan. Lalu barang sapa deka betanyaka utai ngagai Tuhan, enda tau enda pansut ari kem lalu mansang ngagai Langkau Kain Tuhan nya. Genap kali Moses mansang ngagai langkau kain nya, orang mayuh bediri ba mua pintu langkau kain sida empu, lalu nengkilaka Moses mupuk, datai ke iya udah tama ngagai Langkau Kain Tuhan. Lebuh Moses udah tama, Gentilang remang nurun lalu bediri ba mua pintu langkau kain nya. Lalu Tuhan bejaku ngagai Moses. Lebuh orang mayuh meda gentilang remang nya bediri di penama ngagai langkau kain Tuhan, sida meremi. Tuhan bejaku betunga mua enggau Moses baka orang ke bejaku enggau pangan. Tu jaku Tuhan. Bacha penyanggup baru ke pagi tu diambi ari surat 1 John bagi 1 ayat 1 ngagai 10 ti munyi tu. Jaku pengidup. Kami madah ngagai kita pasal jaku ti meri pengidup ti endang udah bisi kenyau ari pun. Kami udah ninga iya lalu minta kami empu udah meda iya. Kami sigi amat udah meda iya, lalu jari kami empu udah negu iya. Pengidup nya udah dipandangka, lalu kami udah meda iya, lalu besaksika pasal iya, lalu madahka ngagai kita pengidup ti meruan belama iya, pengidup ti begulai enggau Apai, lalu udah dipangkaka ngagai kami. Kami madahka ngagai kita utai ti udah dipeda enggau didinga kami, ngambika kita mega bisi kaul enggau kami. Kami endang amat bisi kaul enggau Apai sereta enggau Anak Iya Jesus Kristus. Kami nuliska utai tu ngambika ati kami chukup gaga. Allah Taala nya penampak. Tu pesan udah didinga kami ari Iya. lalu dipadahka kami ngagai kita, iya nya, Allah Taala nya penampak, lalu Iya nadai pemetang. Enti kitai ngumbai diri bisi kaul enggau Iya tang agi diau dalam pemetang, kitai bula lalu ukai idup nitihka pemendar. Tang enti kitai diau dalam penampak, baka Iya ke diau dalam penampak, kitai bisi kaul enggau pangan diri, lalu darah Anak Iya, Jesus, nuchi kitai ari semua dosa. Enti kitai madahka diri nadai dosa, kitai nipu diri empu, lalu pemendar nadai dalam kitai. Enti kitai ngaku dosa kitai, Iya endang tau dikarapka sereta lurus, lalu Iya deka ngampun kitai ari dosa kitai, lalu nuchi kitai ari semua penyai. Enti kitai madahka diri nadai dosa, kitai ngumbai Allah Taala bula, lalu jaku Iya nadai dalam kitai. Tu jaku Tuhan. Shalom, selamat pagi bala menyadi ti dikerindu dalam nama Jesus. Aram kitai sama bediri macha Injil baka ke pagi tu. Bacha Injil ke pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint John, bagi 21 ayat 19 ngagai 25. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Udah nya, Jesus lalu bejaku ngagai iya, Titihka aku. Peter nguing lalu tepedaka murid ke dikerinduka Jesus. Nitihka seduai iya. Nya meh murid ke udah duduk semak Jesus lebuh sida makai, lalu udah nanya, Tuhan, sapa orang ke deka nyual nuan? Lebuh Peter meda murid nya, iya lalu bejaku ngagai Jesus, Tuhan, kati ko baka iya? Jesus lalu nyebut ngagai Peter, Enti ari peneka aku iya mengkang idup nyentuk ngagai maya aku datai, bekeni ko nya tau ngawa nuan? Titihka aku. Nya alai berita pasal nya lalu ngelekai ba bala orang ke nitihka Jesus, madahka murid nya enda nemu mati. Tang Jesus nadai madahka murid nya enda nemu mati. Utai ti ko Jesus nya, Enti ari peneka aku, iya mengkang idup nyentuk ngagai maya aku datai, bekeni ko nya tau ngawa nuan? Iya nya meh murid ke besaksi lalu udah nuliska utai tu, lalu kami nemu, saksi iya amat magang. Tang mayuh mega utai bukai udah dikereja Jesus. Enti sema semua utai nya dituliska magang, jangka aku dunya tu pen enda meh umbas alai nyimpan semua bup ti deka ditulis nya. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Selamat pagi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Uh, pelaba ke aku bedaun tu laun alai aku meri selamat hari Christmas ngagai semua bala peninga ke bisi enggau mending ke jaku ajar tu ke pagi tu. Um, lalu pia mega enda kelalu tumu asai sepi aku alai aku meri selamat taun baru 2021 ngagai semua kita bala peninga ke pagi tu. Nyadi nama aku Wilston. Nyadi aku siku ari paderi ba Gerija Saint Peter di Saratok dalam Diocese of Kuching. Lalu aku meri terima kasih ke Reverend John Layang ti udah ngangauka aku sereta meri peluang alai aku ulih bekunsika jaku Tuhan enggau semua bala kita ke bisi enggau mendingka jaku ajar tu baka ke pagi tu. Lalu ke pagi tu aku mai kitai sama ngebak ke ba bup 1 John bagi 1 ayat 1 ngagai 10. 1 John bagi 1 ayat 1 ngagai 10. Kitai ke meda nama utai ke dipadah ke Tuhan ngagai semua kitai bala peninga nengah jaku iya ba senentang nya dalam Bup Kudus kitai. Tang sebedau kitai meda nya enggau lebih silik agi, aku diatu deka mai kitai sama besampi. Besampi kitai. Allah Taala ti madu bekuasa, jaku Nuan bekuasa ngidupka semengat kami. Nya alai lebuh kami belemati ke jaku Nuan baka ke pagi tu, asuh ulih iring kuasa Roh Kudus Nuan meri ke kami pemereti dikena kami mereti ke jaku Nuan lalu ngasi ke iya dalam pengidup kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Kitai diatu agi dalam musin Krismas. Berapa hari ke udah kitai baru udah ngintu hari Krismas ke diintu disambut kitai orang Kristian ba tiap-tiap taun. Nyangka Krismas kena ke taun tu bisi bebida mimit ari Krismas ba taun-taun ke udah ketegal penyakit COVID-19. Tang kita agi tetap ngintu hari Krismas. Nyadi lebuh maya musin Krismas tu, tu selalu dikaitka kitai enggau penampak. Iya nya lebuh Jesus datai ke dunia tu, diadaka dalam dunia tu, nya nandaka Tuhan tu tadi nganjung Anak Iya nyadika penampak ba endur ti petang. Iya nya dunia ti alai kitai diau diatu, dunia ti penuh enggau dosa. Nya kebuah Jesus empu dalam Injil Saint John bagi lapan ayat 12 madahka munyi tu, Aku tu penampak dunia. Aku tu penampak dunia. Tang nama reti nya ke kitai lebuh penampak tu datai ke dunia? Nyadi tu utai ke diterangka John ti nulis surat ke diperatika kitai ke pagi tu, ti nyadika teks kitai ba satu John bagi satu ayat satu ngagai 10. Iya nya John nerangka reti orang ke udah meda, udah arap sereta udah diau dalam penampak tu. Tang sebedau kitai meda bekeni gaya orang ti udah diau dalam penampak nya, Terubah tu kitai meda nama kebuah kitai patut bejalai dalam penampak nya. Nama kebuah kitai patut bejalai dalam penampak nya. Nyadi tu diperatika kitai dalam ayat satu ngagai empat ba bacha kitai ke pagi tu. Ba ayat satu ngagai empat. Ditu kitai meda John ti penulis surat tu, iya ngepunka surat tu enggau madahka pasal uh, madahka kitai pasal utai ke nama kebuah kitai nya tadi patut bejalai dalam penampak. Iya nya laban kitai diatu udah bisi kaul enggau Tuhan. Laban kitai diatu udah bisi kaul enggau Tuhan. Nama kebuah kitai begunaka kaul enggau Tuhan tu? Nyadi terubah lebuh Tuhan ti ngaga mensia, Adam enggau Awa. Seduai digaga awakka mensia tu tadi bisi kaul enggau Tuhan. Seduai diengkahka ba kebun Eden alai seduai ulih ngemataka kebun nya. Lalu perintah ke diberi Tuhan ngagai seduai nya seduai tau makai semua bansa jelu dalam kebun tu uh, sereta semua utai ke tumbuh. Semina siti aja ke enda tau ditegu seduai iya nya bisi pun kayu ba tengah-tengah kebun nya. Laban kenu ku Tuhan madah ke ngagai seduai, sereta seduai makai buah ari pun kayu nya, seduai deka mati. Tang kitai nemu baka ni cherita tu nyadi dalam bup Pemungkal dalam Bup Kudus kitai. Lebuh Awa tu tadi iya ke indu dipanjuk Sitan lalu makai buah ke ditagang Allah Taala, ukai semina iya tang diberi iya ngagai laki nya tadi Adam. Nyadi tu ngepunka dosa ti keterubah ti ukai semina datai ba seduai iya ti enda ngasika Allah Taala, tang tu mega ngerekai ba semua kitai mensia ti nyadi peturun Adam enggau Awa, nyengkaum nuan enggau aku ke diatu. Lalu tegal nya tadi mensia tu tadi ke sepatut iya digaga oleh Tuhan bisi kaul enggau iya, tang diatu udah putus kaul nya enggau Tuhan laban ketegal dosa. Lalu orang ke diada ke dalam dosa, iya nya nuan enggau aku, enti orang nya tadi agi mengkang nadai kaul enggau Tuhan, Orang nya deka diukum belama-lama iya di neraka. Tang berita manah ke kitai iya nya, Tuhan empu udah mutarka penanggul tu enggau chara nganjung Anak Iya Jesus Kristus datai ke dunya tu mati ngarika kitai ke bedosa, lalu orang ti arapka Iya deka diampunka dosa sida lalu bulih pengidup ti meruan. Nya berita manah ke kitai. Nya kebuah dalam ayat satu enggau dua ba bacha kitai ke pagi tu, kitai meda John ti penulis surat tu, iya empu udah meda, iya udah ngelala, iya udah begulai enggau Jesus lebuh iya di dunya tu. Lalu John tu tadi keran deka besaksi ke pasal Jesus tu tadi. Lalu tuju John ti keran deka besaksi ke pasal Jesus tu sereta semua pengawa ke udah dikereja iya, tuju nya tadi dipadahka iya ba dalam ayat tiga ba bacha kitai. Iya madahka, Kami madahka ngagai kita utai ti udah dipeda enggau didinga kami ngambika kita mega bisi kaul enggau kami. Kami endang amat bisi kaul enggau Apai sereta Anak Iya, Jesus Kristus. Reti nya tadi John ditu ke besaksika pasal Jesus, awakka orang ti mendingka iya tau arapka iya. Sida mega bisi kaul enggau Tuhan ti ngujungka sida nya tadi bisi pengaga dalam sida. Lalu tu mega tugas kitai nuan enggau aku ti udah ngelala, udah meda, udah arapka Kristus. Kitai bisi tanggungjawap besaksika pasal Jesus enggau pengawa ke udah dikereja iya, ke digaga iya dikena ngampun dosa mensia. Awakka orang ti ninga pasal berita tu arapka iya lalu sama bisi kaul baru enggau Allah Taala. Pengawa kitai ke besaksika pasal Kristus tu patut dikereja kitai ba tiap-tiap peluang ke bisi. Kelebih agi ba musin Krismas tu. Alai kitai ngenang pasal penatai Kristus ti keterubah lebih 2000 taun ke udah. Alai lebuh maya musin hari Krismas tu uji berundingka pasal kaban belayan kita, orang ke begulai enggau kita ke agi bedau ngelala Kristus. Berundingka chara kita ulih besaksika ngagai sida pasal Kristus. Ti kita enda ulih betemu mua enggau sida engka nengah telefon, nengah WhatsApp, nengah Zoom, mayuh chara kitai diatu ulih nusuika pasal Kristus. Awakka hari nya sida mega ulih bisi kaul enggau Tuhan. Tang kelimpah ari nya, peratika mega ba ayat tiga ditu ukai semina sida deka tadi bisi kaul enggau Tuhan. Tang mega kaul enggau orang Kristian bukai ti arapka Kristus. Sekali agi kita meda ba pun ayat tiga ditu, iya madahka, Kami madah ngagai kita utai ti udah dipeda enggau didinga kami, ngambika mega ngambika kita mega bisi kaul enggau kami. Reti nya, kitai ti udah arapka berita manah ke ditusui bala rasul pasal Jesus tu, kita ukai semina bisi kaul enggau Tuhan lebuh kitai diampunka dosa, tang kitai mega bisi kaul enggau orang bukai ti sama arapka Jesus Kristus nyadika penebus enggau pengelepas. Tuhan tu tadi ti udah ngampun kitai, Iya lalu ngiru kitai nyadi anak-anak dalam ruang bilik Iya. Lalu semua orang ti arap nya tadi sama menyadi kitai magang dalam ruang bilik nya. Nya alai menyadi enda masuk akal, enda ngena enti orang madahka diri arapka Kristus tang nadai kaul enggau orang Kristian ke bukai, nadai kaul enggau gerija, Nadai ati ka nurun ke gerija besembiang lebuh maya hari Minggu. Tang mayuh kitai orang Kristian ti ngumbai diri Kristian agi idup baka nya. Nadai ibuh ke gerija. Orang ti baka nya nitihka jaku dalam ajar Bup Kudus ditu, orang nya dikumbai orang ti bula tauka hipokrit. Sida ngumbai diri bisi kaul enggau Tuhan. Tang ari sida ke enda ibuh ke kaul enggau orang Kristian bukai, enda ibuh kaul ke enda ibuh ke kaul sida enggau gerija, nya mandangka sida yang tadi sebenar iya nadai kaul enggau Tuhan. Reti nya sida agi mengkang diau dalam pemetang, ukai dalam penampak. Nya alai menyadi tu ngasuh kitai berunding, ngasuh kitai mansik diri empu. Enti bisi kitai ke mendingka jaku ajar tu ke pagi tu, baka ke disebut aku ditu. Aku mai kita ngesal ati ke penyalah diri empu, datai ngagai Kristus laban Iya deka ngampun kita. Lalu mutarka kaul kita enggau gerija enggau orang Kristian bukai. Nya alai ditu kitai meda kebuah kitai bejalai dalam penampak. Iya nya laban kitai udah bisi kaul enggau Tuhan. Kitai ti dulu suba diadaka dalam dosa, nyadi munsuh Allah, Allah Taala tang diatu kitai yang tadi udah dibai bebaik baru enggau Iya ulih ketegal Jesus ti mati ba kayu regang nanggung dosa kita enggau aku mega, lalu orang ti arapka Iya udah dibai bebaik enggau Allah Taala lalu bisi kaul enggau Iya. Kitai diatu ukai agi dikumbai munsuh Allah, tang kitai diatu udah diiru nyadi anak-anak dalam ruang bilik nya ke betuaika Allah Taala. Semua tu tadi nyadi laban Jesus ti nyadi penebus enggau juruselamat kitai. Iya ti datai mai penampak nerang ke dunia ti petang, lalu penampak tu ditusui bala rasul nyentuk ke ngagai kitai kemaya hari tu. Kitai ti udah ninga pasal penampak tu, udah arapka penampak tu, lalu kitai diatu diau dalam penampak tu. Ulih iya kitai diatu udah bisi kaul baru enggau Tuhan. Kitai nemu kitai bejalai dalam penampak laban kitai udah bisi kaul enggau Tuhan. Tang baka ni ke gaya tauka ciri-ciri orang ti bejalai dalam penampak tu? Keterubah kitai mesti ka nemu ciri tauka gaya orang ti bejalai dalam penampak tu. Tu bechunto, bechuan, beteladanka Tuhan kitai empu. Tu dipeda ke kitai ba ayat 5 ngagai 10 ba bacha kitai ke pagi tu. Dia iya madah ke Tuhan ke disembah kitai nya Tuhan ti kudus, ti enda ulih bechampur, bebalut enggau pengamah tauka pemetang. Tu dipeda kitai ba ayat 5 ditu ti madahka Allah Taala nya penampak, lalu dalam iya nadai pemetang. Lalu Tuhan ti penampak tu ti enda ulih bebalut bechampur enggau pemetang tu, tu nyadi ke chuan, chunto, teladan kitai orang Kristian ti udah dibai ari pemetang datai ngagai penampak, kitai ti udah ngelala, udah meda, udah arap sereta diau dalam penampak tu, kitai enda ulih agi bebalut bechampur enggau pemetang. Tu ke disebut John dalam ayat 6 ba bacha kitai ditu. Iya madahka enti kita ngumbai diri bisi kaul enggau iya, tang agi diau dalam pemetang, kita bula lalu ukai idup nitih ke pemendar. Enti kita ngumbai diri udah ngelala Kristus, udah ngaku iya nyadi Juru Selamat ke kita, tang ari gaya ulah pendiau pengidup kita mandangka utai ti bechanggah enggau utai ke disebut tauka utai ke dikarapka kita, nya nanda yang sebenarnya tadi kitai agi diau dalam pemetang. Munyi ke jaku laut, cakap tidak serupa bikin. Enggai nyadi orang ti udah diangkatka ari pemetang dibai ngagai penampak, tang agi rinduka pemetang, agi ngining pemetang. Enggai nyadi orang ti udah dilepaska ari dosa mabuk, agi ngining pengawa ti ngasuh mabuk. Enggai nyadi orang ti udah dibai lepas ari pengarap ti lama ti enda ulih nyelamatka kitai ari dosa, pengawa bepiring, bemanang, besembahka engkeramba. Orang ti udah dilepaska ari pengawa tu, pengawa pemetang nya, enggai nyadi pulai ngagai pengawa nya enggau alasan madahka oh ka ngetanka main asal kitai. Enggai nyadi menyadi. Penampak enda ulih bebalut enggau pemetang laban dalam Tuhan nadai pemetang. Tang agi mayuh kitai orang ti ngaku diri orang Kristian agi ngereja pengawa pemetang tu. Bup Kudus sekali agi madahka orang ti beketu orang ti pengelakar, hipokrit. Orang ti enda idup dalam pemendar. Iya ngaku diri orang ke penampak, tang iya sebenarnya agi idup dalam pemetang. Kitai di Sarawak ditu selalu temegah ke diri empu madahka kitai yang tadi bisi penyampau tubuh orang Kristian ti pemadu mayuh di serata menua Malaysia tu. Tang ti kitai berati ke bendar, agi mayuh kitai yang tadi agi pabuk runding, pabuk penemu pasal pengarap kitai empu. Nyamai dibai orang kin kitu kin kitu. Agi mayuh kitai ke ngumbai pengarap lama nya tadi tau sama ulih dikereja beserimbai enggau pengarap Kristian. Laban ku kitai, oh, tu budaya ke enda ulih dipunaska kitai. Tu main asal kitai. Enda kitai nemu, enda kitai sedar, semua nya pengawa pemetang ti dikerejaka orang ti enda arapka Kristus. Iya enda ulih bechampur enggau penampak. Kitai idup dalam penampak. Laban Tuhan kitai nya penampak. Orang ti nemu diri udah diselamatka ari pemetang, ari pengamah, enda sida deka pulai ngagai pemetang pengamah nya. Laban Roh Kudus ti diau dalam sida, ngiring sida bejalai dalam penampak tu. Tang peratika ditu, orang ti udah diselamatka ari pemetang, ukai reti nya tadi sida nadai bedosa sekali-kali enda. Nya alai ba dalam ayat 8 ba bacha kitai ditu madahka, enti kitai madahka diri nadai dosa, kitai nipu diri empu lalu pemendar nadai dalam kitai. Pia mega ba ayat 10. Enti kitai madahka diri nadai dosa, kita ngumbai Allah Taala bula lalu jaku Iya nadai dalam kitai. Bisi maya orang ti diau dalam penampak tu agi deka labuh dalam dosa. Tang beda sida tu tadi enggau orang ti endang agi diau dalam pemetang, iya nya sida enda mengkang diau dalam dosa nya. Sida enda ngasaika diri nyamai diau ba dosa nya. Lalu Tuhan pun nemu seagi-agi Kristus tu tadi bedau datai baru kedua kali, orang ke udah diselamatka ari tanggam dosa nang agi deka labuh dalam dosa ketegal pengelemi kitai mensia. Nya kebuah Tuhan nyediaka jalai ke kitai ti udah nyadi anak penampak tu awakka kitai ulih mengkang bisi kaul enggau Iya. Iya nya enggau chara ngaku dosa kitai. Peratika ba ayat 9 ditu, iya madahka enti kita ngaku dosa kitai, Iya endang tau dikarapka sereta lurus, lalu Iya deka ngampun kitai ari dosa kitai, lalu nuchi kitai ari semua penyai. Nyadi tu semaya ke diberi Allah Taala empu dalam jaku Iya ti madahka orang ti ngaku dosa sida minta pengampun ari Tuhan, Iya besemaya deka ngampun orang nya. Bisi orang nanya, enti kitai udah arapka Kristus, dosa kitai udah diampunka. Nya alai nama kebuah kitai agi patut ngaku dosa sereta minta pengampun ngagai Tuhan? Aku ngena kaul apai indai enggau anak dikena aku nyemakka kaul Tuhan enggau orang ti udah diampunka dosa. Dikena aku nyaut tanya nya. Kitai semua nemu sebagai anak, tentu bisi maya kitai enda mendingka jaku, enda ngasika apai indai kitai. Tu tau ngujungka apai indai kitai teringatka kitai. Tang ka pan mega nya, iya enda mutuska kaul apai indai enggau anak nya. Apai indai agi tetap apai indai ke anak tu, lalu anak tu agi tetap anak ke apai indai iya. Amat pan iya enda ngasika sida. Tang kaul nya tadi enda putus. Lalu lebuh utai nya nyadi, ngaku penyalah diri sereta minta ampun nya pengawa ke dikereja ukai dikena mutarka kaul ti putus. Laban kaul nya tadi enda putus. Tang iya dikereja laban kitai endang udah bisi kaul tu. Baka nya mega kitai enggau Tuhan. Lebuh kitai udah bisi kaul enggau Iya, nya alai lebuh maya kitai labuh dalam dosa, enda ngasika Iya, kitai ngaku dosa sereta minta pengampun ngagai Tuhan. Lalu nitihka semaya Iya ditu, Iya ti Apai kitai deka ngampun dosa kitai. Enda nemu enti bisi kita ke peninga ke pagi tu ti ngasaika diri patut datai ngagai Tuhan ketegal dosa kita. Ke ngelama tu, kita ngumbai Tuhan enda mending enda ningaka kita. Tang jaku Tuhan ke pagi tu ngingat ngagai kitai, Iya Tuhan ti rindu deka ngampun dosa kitai enti kitai datai ngagai Iya ngaku penyalah kitai lalu minta ampun ari Iya. Nyadi menyadi tu gaya pengidup orang ti diau dalam penampak. Sida enda malut diri enggau pemetang laban sida udah diselamatka ari lebak ti petang. Sida bejalai dalam penampak laban Tuhan ti nyelamatka sida Tuhan ti penampak. Ukai reti nya sida nadai agi bedosa enda. Tang lebuh sida labuh dalam dosa, sida enda mengkang diau dalam dosa nya. Sida enda ngasaika diri nyamai dalam dosa nya. Sida nemu nya dosa, sida ngaku dosa nya lalu minta pengampun ari Tuhan. Sida nemu sida ukai ngereja semua utai tu dikena ngulihka kaul enggau Tuhan. Enda. Tang sida ngereja semua tu laban sida udah bulih kaul enggau Tuhan ketegal pengarap sida ke Kristus. Sida enda ngereja semua tu awakka sida bulih penampak enda. Tang laban sida udah bulih penampak sereta diau dalam penampak nya. Baka ni ke kita ke pagi tu menyadi udah kita meda penampak tu? Udah kenda kita ngelala penampak nya? Udah kenda kita arap ke penampak tu? Enti bedau sehari tu aku mai kitai bekelala enggau penampak nya. Iya nya Jesus Kristus. Iya ti datai ke dalam dunya tu, dunya ti petang, Iya mai penampak. Iya mati entepaka jari ba kayu regang ngarika orang ti kamah, orang ti bedosa. Lalu ba hari ti ketiga Iya angkat idup baru ngalahka kuasa dosa enggau pemati. Lalu semaya Iya empu madahka barang sapa orang ti arapka Iya nyadika penebus enggau pengelepas, Sida deka diampunka dosa lalu bulih pengidup ti meruan. Sida deka bisi kaul baru enggau Tuhan. Nya aja jalai orang bulih penampak alai sida ulih dibai bebaik baru enggau Allah Taala. Nadai chara bukai menyadi. Ti kita arapka Tuhan Jesus nyadika penebus enggau pengelepas kita, kita deka diampunka. Lalu ba kitai ti udah arapka Kristus ke pagi tu, kita ke udah meda, udah ngelala, udah arapka penampak tu, mengkang diau dalam penampak nya. Idup sereta bejalai dalam penampak tu. Sampi kitai. Terima kasih Tuhan ke penampak ke udah dipandang ke Nuan nengah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih Iya, kaul kami enggau Nuan ti putus ketegal dosa udah diputarka. Nyalai saup kami idup nitihka penampak nya sepemanjai pengidup kami. Nyentuk ke Kristus datai kedua kali. Amen. Aram kitai sama ngaku batang pengarap Kristian. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Madu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru ngemulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Yahweh ba kitai. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kami meri puji, basa enggau mulia ngagai Nuan siku aja Apai ti kasih, ke jaku Nuan ti baru udah didinga sereta diterima kami, ti dikenataika menyadi kami Reverend Wilston Trin. Awakka jaku Nuan nya tadi Apai nyadi pemakai roh ti meri pengidup lalu beguna amat kena kami ngelalau pendiau, ngubah ulah, Muai perangai ti jai ngambika pengidup kami ninting hari makin semak enggau Nuan. Laban semina jaku Nuan ti ulih ngubah pendiau pengidup kami. Apai, iring meh kami awakka kami nyadi orang ti selalu ngasi sereta talukka Nuan ngambika kami seruran bisi kaul enggau Apai sereta enggau Tuhan Jesus Kristus. Apai, beri meh kami ati ti ati sereta mulut ti berani besaksi ke pasal Nuan, Tuhan ti idup, ti Juruselamat kami. Awakka barang sapa ti arapka Nuan deka bulih pengidup ti meruan belama iya. Ampunka semua dosa kami ti udah digaga kami, Lalu beri meh kami ati ti baruh nesalka penyalah kami, lalu saup meh kami betuaika Nuan enggau ulah ti badas awakka ngemesaika nama Nuan. Lalu awakka penampak Nuan manchar dalam pengidup kami, ngambika kami mai penerang ngagai orang ke agi diau dalam pemetang. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri pengering, pengerai enggau pengelikun ngagai Archbishop kami Melter Tais, Doktor Stephen Abarau Designated Bishop ba Diocese kami, Bishop Donald Jude ba Diocese Kuching, Bishop Titus Chung ba Diocese Singapore awakka sida seruran sebaka runding enggau pangan diri lalu iring sida begempung dalam pengerindu ngerembai ngemesaika perintah Nuan. Ba gerija kami, berika penemu dalam ati ti baruh. pengeransing, pengeliat ati sereta mega pengerai enggau pengelikun ngagai Din kami Rev. Andrew Chia, Pederi kami Rev. John Layang, Rev. Iben Arang, Rev. Gordon Kong, Rev. Tims Philip, Rev. Andy, Rev. Dinesh, Pastor Andy Woodlife sereta mega bala ketuai gerija, bala lay readers awakka seruran nyikap diri besampi belematika jaku nuan, ngambika jaku nuan dikenataika enggau betul, berani ngerara mentah penyalah awakka ministri nuan bekerembai lalu mayuh agi orang ngelala sereta nerima nuan nyadika Tuhan enggau Penyelamat sida. Ari diatu datai ke belama-lama iya. Berekat ke bini, anak-anak sida ngambika seruran nyadi teladan ti menyana sereta beguna ngagai ruang bilik raban eklisia nuan ke bukai. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ngagai orang ke megai kuasa di Malaysia awakka sida ulih ngemansangka menua kami dalam pemaik enggau pengelurus ti mai pengelantang lalu semua mensia bebasaka pangan diri lalu ngereja pengawa pulai ke penguntung semua. Beri meh sida runding ti tajam, penyiru, enggau penyinu kena sida iya mutarka penanggul pandemik Covid 19 ngambika rayat nadai pengirau ati ketegal ekonomi ti enda tentu menuku jam ke diatu. Apai kasihka kami. Beri pengering. Ngagai semua nembiak nuan di serata dunya awakka tetap tegap ngetanka pengarap kelebih agi lebuh ti nempuk lebuh ti napi pengawa betagang begulai bebala mayuh di gerija enggau di sebarang endur jam ke diatu. Berika kami ati ti nemu bebasaka atur perintah lalu enggau ati ti tetap bepanggai ba ibun bala melikat nuan. Awakka ngena peluang tu mega ruang bilik raban eklisia nuan meransang diri sebilik mansang terus dalam nuan, ngenyemakka diri ngagai nuan ngena chara besampi ngangauka nama nuan, macha, belajar sereta bekunsika jaku nuan. Apai ti kasih, awakka nuan ngelindung ngayung bala raban polis dadu ti nyaga ngemataka pengelikun menua sereta laban lutur enggau indu misi ti ngintu meresa pengerai mensia mayuh kelebih agi lebuh dunya ti dituntung diserang virus Covid 19 jam ke diatu. Awakka nuan Tuhan ti Pemadu Bekuasa, indah utai ti nadai deh nuan tau ngasuh nyadi bisi. Ngenyauh ngejangka sida ari kena rampit penyakit coronavirus tu Tuhan. Beri meh penemu enggau pemandai ngagai bala saintis, bala lutur, kena sida tetemuka vaksin ti ulih ngemadu ngapus ngelus, ngubat nyekat Virus Covid 19 ari majak ngerasuk tubuh mensia mayuh ba dunya tu, Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Apai ti nentuka semua utai dalam beberapa hari agi kami deka tama sereta ngindikka kami ngindikka kaki kami ngagai taun baru. 2021. Enggau ati ti andal sereta arap ke nuan, kami nyerahka taun baru ti deka datai nya ngagai kuasa nuan ti pemadu tinggi. Awakka kuasa Roh Kudus nuan ti dulu ngerandang jalai ke kami, ngambika pengidup kami ba taun 2021 mujur nitihka peneka nuan. Lalu awakka dalam pengidup kami, kami ngengkahka nuan dulu ari semua utai bukai, seruran betupi ba jaku nuan, sereta ngemeranka sampi kami ngagai nuan, laban jaku nuan ti ngajar kami. Enti kami meruan dalam nuan, lalu jaku nuan meruan dalam kami, Perinta sebarang utai ti dikedekaka kami lalu utai nya. Utai nya deka dikereja ke kami. Nya meh jaku Nuan ti ngelalau kami, Apai. Nya alai Apai, awakka kami bepegai teguh ba jaku Nuan laban kami nemu semaya Nuan endang tau dikarapka. Tuhan ulih pengasih Nuan. Tuhan Jesus, Nuan meh Raja atas semua raja. Kami manggaika pengandal ati enggau pengarap kami ba Nuan siku aja. Nya alai beri ke genap iku kami pengerai enggau penyamai, pengelantang enggau penyenang kelebih agi ngagai raban eklisia Nuan ti natka pemedis. Kami nyerahka sida ti sakit ba tubuh, ati enggau ruh. Aram kitai sama nyebut nama sida dalam ati kitai. Baka nya mega Tuhan beri ke genap iku kami pengelikun ari penyakit coronavirus ke benung udu amat ngelekai baru ba menua kami diatu. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ke patron gerija kami, enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai dalam pengerindu nuan. Aram kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Ti sembiang pengesal ati. Tuhan ti Medu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ka kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ti ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kera Nuan ti empu perintah, kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai dah datai ba pengujung semayang hari Minggu baka pagi tu lalu sebedau kitai nutup ke enggau sampi Bisi 2-3 iti jaku padah ke di kenatai ke aku ke pagi tu. Terubah iya terima kasih kitai meri terima kasih ngagai Tuhan laban kitai udah Tuhan setia enggau kitai sepanjai taun 2020 tu. Jadi ministri Iban aku Wakil Ministri Iban, Ketuai ari Ministri Iban meri selamat taun baru ngagai semua kitai ya. Semua kitai ari Ministri Iban, bala ari Saint Mary, bala ari Ascended Christ Anglican Church, bala Mentakab Anglican Church, Port Dickson Anglican Church, Saint Peter Kulai Johor, Saint David Melaka, lalu gereja-gereja bukai alumni ti semampai enggau kitai sepanjai taun 2020 tu tadi. Kami aku meri selamat taun baru ngagai kitai. Awakka taun baru tu kitai lebih baru dalam Tuhan, semampai baru dalam Tuhan. Nya keterubah. Kedua jaku padah kedua ari pemeri caroling ataupun meri pemeri sembahyang kitai, kitai tau meri nya secara online ya baka ti dalam slide tu iya nya. Kitai ulih meri secara online ngagai Standard Chartered Bank kitai utai ti pemeri kitai ngagai Tuhan ya. Jadi komitmen kitai mayuh ya. Komitmen dalam gerija taja pun kitai nadai ngatur aktiviti tang utai komitmen mayar mayar van kitai ya mayar sewa ba mendakap kitai agi nyewa mayar syukur mega ba uhh uhh Ascended uhh Ascended Christ Church uhh ba Jalai Pahang kitai uhh bisi dikurang ka mayar ya jadi tetap kitai tetap mayar mega. Jadi nya komitmen kitai uhh dalam ministri. Jadi uhh arap kitai ulih sama meri dalam ministri uhh uhh caroling kitai enggau sembahyang kitai mega ya. Ingat pledge kitai mega dalam ujung taun tu ya. Jadi pengujung iya aram kitai semua nyerahka diri tu jalai semua tu ngagai Tuhan ya. Kitai besampi. Kristus ti matahari pengelurus manchar datas kitai lalu nyiarka pemetang ari jalai kitai. Lalu berekat ke Yahweh ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kita, meruan enggau kita bare hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuai ke Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Dinga sida melikat nyanyi Puji Raja ti ada Selamat turun ngagai bumi Apai bai enggau mensia Andal angkat semua bansa Am nampil pengandal serga Melika Tuhan ti nela Penglepas kitai ada Dinga melika ti nyanyi Raja ti ada puji. Serga nyembah Kristus Dunya mega nyembah Iya. Udah laun Iya baru datai Ti diada ke Maria. Apai kitai ti bemulia Tang Iya rindu nyadi mensia. Ngusung kitai Iya datai Nyadi penglepas kitai. Dinga melikat ti nyanyi Raja ti ada puji. Puji Iya ti mai pengasih Tuhan Jesus Kristus. Penampak ti ngeringka dunya Hidup kitai mensia. Jesus ti ngemaruhka diri Ngagai kitai dalam bumi. Ngalahka musuh kitai Nya meh reti Iya datai. Dinga melikat ti nyanyi Raja ti ada puji.